Atu Laitlang le khin ka pa ZCC le CCC le UTC Matupi ummi khi kan nei i Bible Sianginn Baptist nih pathum kan neihmi khi kan milu he tuak ah khin a tam tuk na hei ti maw, a za ko na hei ti dah, cu lawng hmanh si loin CCC hna kha university tiang ngah an i tim i zeitindah kan bawmh ve hna ning si hnga ramdang lei ummi nih tiah na ruahnak te tlawmpal va kan chim ta hmanh. ZTC he CCC he UTC he pathum kan neih cu tam tuk lo. Tidim lei zong an nei ko, pakhat um rih ko. Cun Tahan zong ah Falam an cawnnak um ko. A ṭha ko ka ti. Tam tuk lo. Tu tiang cun nung kho peng ko. Siangngakchia zong an nei kho peng ko. Cun CCC hna university ni khat khat tuah te ding ti cu pei planning tuah ding cu a sual lo. Sa tuan cu kan tuah kho lai ti ka zum lo. Cate university level phak ding ahcun preparation tampi a um a hau. Bia teaching staff a tam deuh cu 80-90% cu PhD an si hau te lai. Cun library, cun buildings, cun resources, foundation zeidah kan neih. Kha bantuk mah cu bantuk cu lo in cun thawk awk a ṭha lo cu na bia an staff kha qualified si hau. Cun an building adequate building a si a hau, library si a hau, ṭhat a hau. Cun resources a back up tu paisa zeidah kan neih ti bantuk. Cun biapi bik pakhat cu ramdang ah maw Kawlram ah maw university he link i peh a hau. Anmah nih khan running tuah ding khan kan chimh hnga. Mah cu si kaw atu an zei kan kan neih kan neih kan duh ti vial cu si sinain zeizat dah preparation kan tuah cang ti kha a dang vialte nak biapi bik. Bia teaching staff caah kha atu in thawk a hau. Tuah ding si ahcun biatak tein cun foundation kha very large sum neih lo ahcun i chuah sual fawi te. Kha bantuk kha atu America i university te hna hi an foundation ah khan reserve fund kha billions in an neih lai cu. Kha bantuk kha lawng kha khan vei paisa lei a ṭhawn kha biapi ngaingai university hna caah cun. Cun pakhat khat he link kha banabi Kawlram ah link a si lo ahcun America zong ah link a si kho awk si ko. Banabi ah MIT khi tu khi hi Kansas City a ummi Central Baptist Theological Seminary an i link cu mu. Cucaah cun atu hi doctorate degree zong kan pek lai an ti khawhnak khi si cu. Hika Central Baptist Theological Seminary an i peh tikah cun vei kha zei kan ti lai dah, an degree hmuhmi kha ramdang zong nih recognize an tuah lai cu. Le Kawlram ah nihchuak bantuk a cangmi hna cu vei Bible sianginn an han tuah, BTH, MD te hna kan pek an ti, DD kan in pek, honorary ti an pek duahmah hna i khuazei in dah ti tikah university zong a si lo. Nizan ti ni kum hnih thum Bible sianginn a thawktu pawl an pek hna cu a si lo phun khi ka tuah tawn hna kaw pei khi wider level ah kan zoh hna sila an kan nih chan hnga ding khi si cu. Ti vek bantuk kha tuah ding si lo nain nain a kal cang i hmailei cun tuah hna hna seh ṭha hnga nain DD ti kha DD an tam tuk cang hoi, D doctor an tam tuk hoi, zei doctor an si ti zong theih cawk lo an si hoi. Laimi cu kan mualphonak um a tam pah tam pah kha bantuk te hna si awk si lo nain. Siasin ka pa kan hnu hrawng kum hra lio hrawng khan phung na rak chim mi ah khan na rak tel rua tiah kan ruah mi cu nu nih kutchuan i vei lo kha kan ruah deuh awk si tiah na rak ti. Atu hrawng cun Laitlang lei a nu kha ordain nu i pek te pawl hna kha um cang ma kha te zeitindah na ruah ning a si ṭhan? Nu ordain tu awk si ko timi kha vei Lai holh zong in ka ṭial, Mirang holh zong ka ṭial, magazine zong an chuah ko. Le phung zong ka chim bal ko. Zeicahtiah vei a reason cu Bible ca nih a kan kham lo tiah ka ruah. Biapi bik cu Bible ca nih a kan kham lo. Zeicahdah a kan kham lo tiah ka ruah ti ahcun Bible ca nu nu biakinn chung i mi hmai biachim cu ningzah awk si ti hna Paul nih a ṭial. Le kei, kei ka hrilhfiah ning ahcun mah khakha anmah chan i piahtana an ton caah kha ti na ṭial tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw zungzal ca na ṭial lo tiah ka ruat. Paul nih zungzal ca a ṭialmi cu Jesuh Khrih chungah cun nu ti um lo, pa ti um lo, Judah ti um lo, Jentail ti um lo, sal le miluat ti um lo timi kha zungzal ca in a valid kho dingmi, a hmaan kho dingmi biahmaan a chim, a ṭial le Korin Khrihfabu hna sinah nu nih zapi hmai biachim cu ningzah awk a si ti te hna kha anmah kha kai an local chat piahtana si caah a ṭial ve awk hrim si ko. Kha bantuk kha kan hin chan zongah nei ve selaw phung kan chim ve ko hnga. Sinain nu cu Bible ca nih ordination pek lo awkah a kham tiah ka ruat lo. Pakhat pahnihnak ah a hramthawk tein Bawi Jesuh Khrih le zultu hna lakah nu kha santlai ngai an si zungzal ko. Zultu 12 chungah an i tel lo nain ngaingai ti ahcun Bawi Jesuh a thawh ṭhan a hmusa hmasa bik cu nu an si. Cu si kaw nu Bible ca chungah nu prophet zong an um ko. Prophet cu Pathian rianṭuantu pastor ti bantuk si cu. Le prophet pathum pali pi an um ko nu prophet. Cucaah Bible ca nih nu hi a kham lo ti ka ruah. Ordination pek ding si ko. Bible nih a kham lo. Prophet zong an um ko. Cun Bawi Jesuh chan lio zongah zultu 12 lak an i tel lo nain nu an um ko. Ka ruahnak ah Bible ca chungah khin nu Khrihfa upa zong an um tiah ka ruah. Cun a biapi bik cu missionary rian an ṭuan tikah missionary a ṭuan khawh si ahcun zeicahdah ordain a pek lo, pastor ṭuan kho lo ti cu sullam ka thei lo kei cu. Missionary cu nunnak pek in Pathian rian an ṭuan pa tluk in an ṭuan kho ko. Mah cu zeicah ordain kan pek lai lo. Kei ka pa hna cu Reverend Sang Fen, Reverend Carson a thih tikah a nupi missionary a ṭuan i kum zeizat kum 12 ma ṭuan. Amah nih na Carson nupi nih dah ka pa khi a lungthlenter cu. Carson nupi um hlah sehla pastor hmanh ṭuan hnga lo ka pa khi. Le ka ti duhmi cu Pathian nih nu pa cu kan hman ko hna. Cucaah kan hman ve awk si ko. Le ka ve ve kan ka chim duhmi cu Pathian nih nupa kan komhmi hna cu ahohmanh nih ṭhen hna hlah seh ti bantukin Pathian nih a hmanmi hna cu hmang hlah u ti kan ti awk si lo ka ti. Cucaah kei cu nu cu ordination a qualified mi cu pek ding si ko ka ti ko. Pakhat cun teh tipil in hna hi banbia Bible ca chung chung voi khat lawng in ding si natein voi hnih hna ing mi an um i Laitlang le ing cem hna zong ramdang an phak hnu an ing ṭhan hei ti bantuk a um i khikhi te a sualnak um maw kha lio an rak in lio ah an lung an rak i thlen lo ruang zong a si kho i an lung an thlen hnu an in ṭhan mi khi te a palh maw an rak i an rak in ciami kha rinh awk hna ṭha ko lo maw? Vei cu tipil cu Bible ca chungah tipil vei khat lawng um ti si ko maw? Bawi pakhat, khamhtu pakhat, Pathian pakhat, tipilnak pakhat, zumhnak pakhat ti si. Tipil cu vei khat vei hnih zong a ing kho ti ahcun vei thum zong in kho ti zeihmanh ah kan kham ti lo. Cucaah cu vei khat kha za tiah ka ruah. Vei khat in kha za. Bia upa si hnu tipil a ing. Tipil cu ni cu thla ka ing. Cu pastor cu pa nih a ka pilh ti a theih fiang tein aa theih. Sihmanhsehlaw neh hnu ah a ka lung kaa thlen ṭung lo a ti si ahcun a lung aa thlen i a pianthar si ahcun tipil ti a in ciami le atu a lungthlen kha komh tikah a za ka ti. Pil ṭhan hau lo ka ti kei ruahnak ahcun. Pil ṭhan ding a si ka timi zei a si ti ahcun Roman Catholic ti bantuk, Anglican ti bantuk in an ngakchiat te Lutheran ti bantuk an ngakchiat te ti an thlerh. Le ti ka pil ti zong hngal lo. Aho nih dah ka pilh ti zong hngal lo. Zeitik ah dah ti zong hngal lo. Zei ruang ah dah ti zong hngal lo. Mah khakha an hong upa te an lung an i thlen i ti ka pil lai an ti tikah tipil ka duh ṭhan an timi kha si lo ka ti. Tipil duh ṭhan si lo, tipil bal lo. Cucaah cun pilh ding si ko. Vei khat pilh ding si ko ka ti. Cucaah a ngakchia te ti thlerh cu kan i Baptist pawl cun tipil kan ti lo cu ta. Ti thlerh si ko. Ti thlerh cu tipil ah kan ruat lo. Cucaah an thlerhmi kha a pil bal lo. A lung aa then tikah cun pilh ding si ko a duh ahcun. A duh lo belte cu kan hnek kho lo ve. A duh ahcun pilh ding si ko ka ti ko. Ah, si. Cuti si ahcun pakhat hal ṭhan kan duhmi cu atu lio hika US le ramdang dang i a phanmi pastor tampi hi Delhi lei an rami, Malaysia lei rami tampi an um i hei ti ko lo ahcun cheukhat cu lih hei ti ko sih, lih le lih rumro kha ṭawn zong in a rami pastor te kha tampi an um i Pathian hmai le minung hmai ah kha pawl hna kha teh ramdang an phak hnu ahhin pastor khi an ṭuan ding a si ti ko ne hei ti maw siloah zeitin thang hei ruah ning si ve? Pastor an ṭuan cu pastor ṭuanmi cu ka ti ṭheo cu ma kei cu pastor ṭuan ding ahcun thil pathum a hau ka ti. Pakhat cu Pathian nih a ka kawh ti thei seh. Cun Khrihfabu nih an kawhmi siseh, cun amah nih iai a timi siseh, mah cu pathum um ahcun pastor ṭuan khawh a si. Hi mi chung an pakhat khat a um lo si ahcun ṭuan kho lai lo ka ti tawnmi a si. Cucaah Pathian nih a ka awh hrimhrim. Cun Khrihfabu nih an ka kawh. Keimah nih iai ka ṭuan lai ka ti ti si ahcun pastor ṭuan khawh. Sihmanhsehlaw America ah ramdang zongah Kawlram a rami pastor nih pastor an ṭuan duh tikah mah kha an, an, an tlinh maw ka hngal lo. An tlinh tlinh lo caan mah nih an theih bik. Kanmah nih va sungsan le va zingzoi le va hlathlai awk a har. Pastor ka si an ti si ahcun a si lo va ti awk ṭha lo. Cun Khrihfabu nih kan in hman duh an ti ahcun hmang hlah ti kan va kham kho hna lo. Cucaah cun pastor ka si an ti Khrihfabu nih an sawm hna a ṭuan si ahcun pastor a si ti ti lo awk a ṭha lo kan ti hnga. Sihmanhsehlaw kan ruah awk cu atu CBC USA zong nih kan ruah awk cu kha bantuk kha kan Khrihfabu chungah zalak te an tam si ahcun kan piah ta hna lai. A fiang. Hi ca kan piah ta hna lai ti ahcun kha bantuk nih pastor kan ṭuan si ahcun vei thil ti khawhnak Pathian lei zong thil ti khawhnak vei minung lei zong thil ti khawhnak an neih lo tik si ahcun an Khrihfabu an buai ko lai. Pastor cu quality a ṭhat lo si ahcun a tuan a har si ko. Khrihfabu an buai ko lai. Cu tikah cu kha bantuk buai ding kha tam nawn kan hun ngeih a CBC USA hi kan, kan buai ko lai. Cucaah cun kan, kan CBC USA nih tuah sehla kan timi zei a si ti ahcun kha pastor training kan tuah lai ni khat ni hnih tal rak kai cio u kan ti hna. Minung pastor 40 sawma kan um ah pahra hrawng an chuak ṭheo. Pakul hmat kan chuak bal rua lo ka ti. Keimah zong nih kum hnih thum kum at least kum hnih cu ka cawnpiak hna si kaw a rami hi pakua hra te kan si. Pakul kan tling rua lo ka ti ko. Le cucaah cun cawn zong an duh lo ma zei ka hngal lo. Cucaah CBC USA zong hmailei zeitin dah kan ruah lai ti a haumi ka timi cu kha CBC USA chungin nan luh a si ahcun khi requirement ti bantuk nan pastor hi number one khuazei dah training a kai, khuazei dah ordination an pek, ṭha tein nan sawmmi si maw ti kha i hlathlai pah seh law mah cu bantuk a tlin lo si ahcun kha training kai seh. Training timi cu kanmah i tuahmi training lawng si lo. Bianabia khi Central Baptist Theological Seminary summer vacation ah training an pek ṭheo ko hna cu thlakhat hna kai. Kha bantuk kha kaiter u si law kha bantuk tuah khawh ding si. Cun atu atu naite ah Central Baptist Theological Seminary an an din para hin Indianapolis cu Laimi nan tam cang i Bible sianginn phuanh kan duh ti nan nan timi ka theih. Zeitin nan si ti a hong kan hlathlai. Le vei a cheukhat nih cun Bible sianginn kan phuanh lai MDiv kan pek hna lai i Laiholh in kan cawnpiak hna lai ti si. Le cu Central Baptist Theological Seminary an din pa rat tikah zei kan ti dah tiah Laiholh cawnpiak cawnpiak hna hlah u kan ti hna lo. Sinain minung a tlawm bik 12 tal nan neih hau kan ti. MDiv cawn ding 12 tal nan neih hau. Kum zet nan peh kho lai a kan ti tikah kum hnih hmanh kan peh kho hnga maw ti phun khi a chuak. Le cu tikah cun Mirang holh in cawnpiak dawh a si. Le Mirang holh in MDiv level a cawnpiak khawh ding kha PhD zet an nan um ti ra hoi kan um set lo. Cu tikah cun Bible sianginn kai zong ah hin a quality kha an zoh lengmang cu hi ram ahcun. Quality neih lo ahcun Laimi zong hi quality nei lomi pastor cu nan kan hmang lai lo cu deuh in hmailei cun nan kan hmang lo chin lengmang lai. Cucaah cun zeidah si awk si ti ahcun American phan Bible sianginn ka ong an ti cu khan ti okay training kai zarhkhat thlakhat kai hna seh lehmah te zong ngei hna seh Mirang ca zong thiam pah hna seh mah kha CBC USA chung pastor an si ding si ahcun an quality kha improve nak um seh. Cutik cun kan Khrihfabu zong an hruai kho hna lai, piahtana zong kan tong lai lo. Mah kha si awk si. Cun atu ah Indianapolis ah sianginn hon kan tuah piak hna selaw, Laimi zong cachimtu i ti lo selaw, mah kha hna zong kha ra ngai ve hna seh. Caan pipe tuah degree lak ding si lo hmanh ra ve hna seh kha pawl kha. Ra kai ve hna seh, Mirang zong a thiam ve hau, ra cawng ve hna seh, a cawn tal cu. A cawng ṭha tein kum khat chung a kai ti zong lehhmah zong ta kan pek hna lai. Khakha an ca ṭhatnak si cu kan Khrihfabu ca ṭhatnak si lai cu. Mah kha ti ka mah ti zoh ding si. Ah pastor ka si an ti hnu cun na sim a si ngaingai ma ti va hlathlai ding kha kan ṭuan kan ṭuanvo zong si set lo cu mu khatimi va hlathlai ding zong kha kan thin zong a nuam lem lo. Mah cucu mi chiaṭhatnak va hlathlai lengmang cu ti kha nuam lo cu. Ah cuti si cun ka pa ram kanmah Laitlang lei in cun pastor ti tampi hika zawn ah ramdang lei an rat tikah an Pathian biak ning hi a hmaan lo. Cun hika zawn zongah Bible siang kaimi hna an um lo an ti. Hi lei ah hika zawn lei ah hin kan fale hi theology lei nakin secular lei ah hin tam deuh an kai i Pathian lei theology lei zong hin tampi kai deuh hna seh na hei ti maw? Secular lei tampi kan ṭhan ve awk si cang ko Laimi nih cun tampi kan neih cang ko na hei ti dah? Kei cu atu ahcun Laimi pastor hlei hmat kan hlei rua ka ti. Kawlram ka ong timi kan hman lomi hna an um liangluang ko. Cawn si ahcun a sang cawng lawlaw hna seh. A BTH level ti hna cawn hau tuk ah ka ruat lo. Hi tampi kan neih hna hika hin. An cawn si ahcun MA level, PhD level cawng hna seh law kan Khrihfabu ngan pipi zohkhenh hna seh. A hmete zong an zohkhenh zohkhenh hna seh. Mah khakha lam si deuh ka ti. Ve BTH level pawl cu cawn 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 tuk ding hau ti lo. MDiv tlawm bik MDiv tal kai hna seh. Cun a biapi bik cu secular kan ṭhawn zong hau cu. Secular kan ṭhawn zong hau. Zeicahtiah vawlei cungah cun vei pastor lawng te cathiammi kal hna seh ti si lem lo. Kal an um lai, kal lo an um lai. Sihmanhseh tam deuh cu secular an si ko lai. Mah kha secular an sinak cio ah khan Khrihfa ṭha an si tu biapi. Secular rian an ṭuan ko lai, sihmanhseh Khrihfa si ṭha si hna seh, pastor ṭuan dih hau lo. A ṭuantu kan ṭuan lai, sihmanhsehlaw secular world ah khan Khrihfa ṭha an si kha biapi ngaite. Secular world tik tikah secular education ti tikah America ahcun vei khi scholarship ti bantuk financial aid ti bantuk kha um zungzal cu ramdang bantuk si lo um zungzal. Kawl ahcun bawmtu an um zungzal. Mah kha kha ṭhatnak si. Cucaah Laimi zong education kha biatak tein nu le pa nih vei an fale forh hna selaw nan kai lo ahcun har lai hi tin hna selaw. America ah hin sociological study an tuah tikah tanghra awng lo cu America ah hin sifak an si bik ti si. 100 a 80 90 cu tanghra awng lo cu an sifak ti si cu. BA awngmi kha an i cawm kho fangfang ti si. BA cungah a awngmi kha an nung kho ti si. Le cucaah cun kannih cu tanghra kan tam deuh cu kan awng lo cu. Le America rami Laimi hi atu nupa si pawl hi kan dihlak tein poverty level tang ah kan um dih lai cu. Mah khakha hi kai a rami nupa cathiam lo pawl kha skills an neih lo tikah rianṭuan ṭha an hmu kho ti lo. A tang bik lengmang kan ra. Cu tikah ca tang bik lah khah cun middle class level in awk ṭha ti lo. A tang bik lengmang kan nung lai. American society nih cun kha a tang bik kha poverty level ti si kum khat ah thong hlei sarih hna an hmuh lo cun very poor level chia an si lai. Kha khan kan tang dih lai. Kan fale tal mah kha nak a sang deuh kan ti lo si ahcun poverty level i mi sifak timi tang lawng te kan um dih kha cu lehkhan awk si lo Laimi nih. Biatak tein kan hlau a hau, sianginn kai a hau. Kan fale paohpaoh cu sianginn kai lo awk a ṭha lo. Sianginn hmat cu tanghra awn lawng si lo, college hrimhrim phanh hau. Cu tikah cun Laimi America a phanmi fale paoh kha college phanhter dih hrimhrim ruah ding si. Mah khakha vei zeiti maw Laimi hmanh nih biatak tein ruah i kan fale lakah college a phan lomi zeizat dah um, zeitindah vocational school tal kan kua kho hna lo ti hmat kha ruah ding si. Zeicahtiah vocational ah cu a kaimi hna cu tangka tampi dih lo cu thongkhat le zahnih hna an rak kum khat an nun khawh lai cu ti bantuk ro si cu. Le cucaah cun kha bantuk level tiang cu ruahpiak ding an si. Secular education kan kal lo si cun kan niam peng ko lai. Vietnam khi na theih hna kha Vietnam ral 1975 in Vietnam ral um. Vietnamese kha hi le tampi an ra. Korea tampi an ra 1953 Korea ral um. America tampi an ra. Vietnam le Korea America ah hin zeitluk in an ṭhancho. Pakhat pa kan i tong in Vietnam ah hin sibawi nan um ma ka ti. America Vietnamese doctor lawnglawng thong sawm nga kan um ka ti. Khe zoh la. Vietnamese doctor lawnglawng thong sawm nga America um cu an men ṭung lo ka ti. Cu si kaw kha bantuk kha a lam kha Laimi nih kan zulh ve awk hrimhrim hau. Ka fale rianṭuan awk ka ṭuanter hna le college ka kaiter hna le nan ti sual si ahcun bialo kan lam kan i palh si ko lai. Education kha education a ngei ni paoh deuh an nung kho. Nei lo paoh oh Bill Gates te bantuk college kai lo zong billionaire an cang ko a titu an um lai. Kha bantuk cu Bill Gates bantuk cu 300 million pakhat lawng pe um ko cu cun. Sihmanhsehlaw tam bik cu college level kai hau ngaingai. Cun te ka pa pakhat US lei boruak an van zoh ahcun Khrihfabu i ṭhen le cheu a tam ngai i cun hi lei kam kan zoh tikah hin biaknak lei kan pale deuh hi ai ral deuh hi si tawn hei ti ko usih law mah hi zeiruang ah dah a si hnga ti na hei hmuh khawh tawk a si ve. Khi tluk i kan unau le Falam le hna kha cu Khrihfabu pakhat hna khan innchungkhar pali panga lawng hna khan si hei ti bantuk te kha si. Zeiruang ah dah mah hi Laimi kan lungput hi zeidah na hmuh tawk a si hi tluk lawmmam hin bu hi kan i ṭhencheu hnga timi na hmuh tawk in? Laimi cu kan i ṭhen, Khrihfabu kan i ṭhen ngai. Vei hi tluk taitai in cu i ṭhen lo, lo awk kan si nain tiah ka ruat. Indianapolis mat ah an ka chimhnak ah bu 20 le bu sarih kan um cang an ti ma Khrihfa lawnglawng. Le hmailei zong kan i ṭhen ṭhen peng ko rih lai maw maw kan dai deuh ti lai ti ka chim kho lo. Sihmanhsehlaw daih deuh awk kan si. Kan daih deuh awk si. Tu bantuk i ṭhen awk cu a ṭha lo tiah ka ruah. Ṭha lo tinak cu number one Khrihfa cio cio hmanh cu dawkaw biakinn lang kan vai nih cun kan i tong kho ti lo cu. Na bia bu 20 le bu sarih America an um. Bu nga hmanh ka ton khawh ṭung hna lo. I fun deuh sel ngan deuh deuh sel kan i tong kho deuh lai cu. Laimi Laimi ton khawh lo ti te hna cu sin si lo ka ti ko. Cun a dang pakhatnak ah bu kan van i ṭhen cun ve a qualified set lo zong kha ṭawnṭai te zong pastor kan ṭuan. Ṭuan hlah ti awk hlo awk ṭha fawn lo. Zeicahdah kan i ṭhen ti cu sullam cu ka hngal dih lo nain hiti ruah ahcun Kawlram ah khan pastor si cu upat kan co ngai cu ti ko sehla khuate zongah pastor cu upat bik deuh an cang, khuapi zongah upat deuh bik an cang. Le mah kha upat Laitlang Kawlram ah upat deuh ciami hika i upat ti lo kha kan i fahsak deuh rua ka ti. Cucaah cun hi lei zongah upat kha kan i cuh deuh ko rua ka ti. Le mah kha kha mah kha mentality mah kha lungput kha A ṭha ma ṭha lo ti suinui tlak si. Sihmanhsehlaw upa le upa kan i rem tawn lo kha a si taktak ko. Dallas ah an ka timi cu pastor um hlah hna sehla Khrihfabu kan i ṭhen hnga lo an ti. Dallas zong cu Laimi lawngte bu nga man um bu ruk dah an um. Pastor um hlah hna seh kan i ṭhen hnga lo an ti. Le mah cu zong cu a sinak a um ve lai i pastor si kan duh zong cu khatlei cun ṭha ve ko. Pathian Pathian biachim tam deuh nih kan chim. Cun Pathian a duhtu kan tam deuh tinak zong si pah lai ta. Pastor si cun Pathian duh lo cu kan kan pastor kan ṭuan kho lai ma. Cu si ko atu nakin cun bu ṭhen hi cu kan daih deuh a hau ti ka ruah. Kan kan luan tuk rua ka ti. Cun bu khat a cang ko dih usih ti cu si fawn hnga lo. Biakinn ah kan tlum hnga lo. Sihmanhsehlaw u ngan deuhdeuh um, ṭha tein i ton khawh, rianṭuan ṭi khawh, thinlung zong i hmuh, zohdawh tein, cun i daw tein um khawh ding kan si ko ti ka ruah ko. Laitlang lei zong ah cuti si awk si ko. Ve bu tam ruangah Laitlang i pakhat ka duhmi, Falam pakhat ka duhmi cu biakinn nganpi kan nei. Mah khan kan i tlem tlum ti lo. A sang cio ah a sang cio ah bu biakinn kan sak. Cucaah cun khua pakhat khi area pakhat ah kan canter. Cucaah cun a laifang bu nganpi a um. Cinmual sang, Pathangkhan sang, Bualrawn sang, Chanmari sang te kan tuah i mah area pakhat kan cang. Budget kan suai ṭi, herhmi vialte kan ceih ṭi. Sihmanhsehlaw khua ṭhen caah bu, bu, bu dang kan tuah ko cu. Mah kha a laifangpi bu nih kan tuah. Anmah te an chuak lo. Mah kha bantuk kha khuapi ah cun si kho sehla ṭha ka ti cu. Hika zong ah hin Indianapolis ah hin Laimi kan tam. Khrihfabu pali panga kan um. Hi cu kan kau tuk ti usila. Si ahcun hi area hi cu nan nih hin i pum u. Tiah ṭhen hna usilaw. Kan i kom kho ṭhiamṭhiam, kan i ṭhen ṭhiamṭhiam. Thil ṭha ngai si hnga cu. Atu cu pakhat pastor si a chungkhar a khawmh hna i ti bantuk cu chungkhar in a hramthawk tein Khrihfabu an thok an thok bal lo. Bawi Suh chan in Bawi Suh hnu chan zongah chungkhar in Khrihfabu an an thok bal lo. Cun pakhat te hika US ah kan phak hnu ah hin kan nu le kan pa first generation kan ti la maw kan nu le kan pa pawl le hi fale pawl an hrinmi hna hi an duh ning he tu hi an kal ning ai dang ngai cang cun kan nau le pawl cheukhat hi hi western star style hi an nung ngai cang i hi pawl hi hmailei ah hihi nu le pa le fale ti hna hi kan biak pumh hmanh ah praise and worship hna nu le pa nih cun an sa kho ti lo hei ti bantuk kan nau le ti nih le praise and worship ah thazaang tampi kan la ve cang hei ti bantuk si kha bantuk te hna khan Khrihfabu khan elnak le venak he um tawn in ka thei i Atu Chicago i Korea chat pakhat hna le bang cu an nu le an pa pawl le an fale kha bu dangdang te an i pum i an fale pawl nih khan Mirang holh an hman i an nu le an pa nih khan Korea holh an hman ti hna kha ca pakhat ka relmi ah ka theih i kha bantuk hna ka kan nih Laimi ah hin um khawh na hmu ve maw? Kan nu le kan pa le kan fale duhnak hi ai pial kan te hnga ti na ruat maw? Nu le pa nih hin hi tiang hi cu compromise kan tuah ding si ko, fale nih hi tiang hi cu nu le pa kan theihthiam awk ve hna si timi na hei hmuh tawk na ruahnak va kan chim ta. Korea te cu ti an um cu vei ka khuaruah har lo. Kan si ve te men lai. American Baptist lei i kawngsawng upa deuh nih an ka chimhmi cu America ah hin ramdangmi an ra ṭheo i kanmah holh tein kanmah Bible kan hmang lai, kanmah Sunday school kan cawng lai an ti ṭheo i chan thum hrawng ahcun a si kho tawn lo an ti. Nanmah Chinmi zong mah cu nan si te ko lai an ka ti. History si cang si kaw kan si men te lai. Sihmanhsehlaw keimah ka ruahnak ahcun mah kha ti si lo ding i Chinmi Laimi a kan nuntertu ding cu holh a si. Kan holh kan thihter paoh ahcun rianrang in American kan cang ko lai. Kan holh kan nunter peng si ahcun kan nung ko lai ti ka ruah ko. Holh kha biapi tuk. Hi cate holh holh cu khalchia vialte lakah biapi bik si cu holh. Khalchia kan laam, kan hla, kan holh, kan dress, cun community kan tuah ning, kan i len ning, bia mithi kan ṭhutpi ning, kan culture vialte a ṭhingtu cu holh a si. Mirang mithi topi khi Korea chim na, Japan chim na, Mirang chim na, Lai chim na, Kawl chim na si lo nan i nuam lai lo, kal hmanh na zuam lai lo. Sihmanhsehlaw Lai holh kan hman, Lai ca kan sak, Lai tla kan cam, Lai phung kan chim, mah kha nih khan dakaw a kan fun cu holh nih. Cucaah cun kan holh kan nunter ding hi a biapi ngaingai. Biapi bik si. Kan biaknak hmatin a kan funtu ding cu kan holh si lai. Mirang zong nih biakinn biaknak can neih kho ko cu. Sihmanhsehlaw kan holh ahcun an i fun kho lai lo cu. Cucu kan holh nih a kan fun lai i kan holh zeitluk dah kan nunter nunter lo ti kha biapi ngaite. Vawlei cung ah hin holh hi thla thum pakhat thi lengmang an ti. Zeicahdah thla thum pakhat a thi ti cu an holh a chimtu an um ti lo. Zeicahdah a thih ti an an hlathlai tikah number one mino nih an holh an thiam lo. A thiammi zong nih an i zahpi. Cun carel awk an ngei lo. A ṭialtu zong an ṭial tikah financially profit a um lo. A miat lo tikah an ṭial duh lo. Acu pathum holh an thiam ti lo, an thiammi zong an i zahpi, rel awk ca an nei lo. Mah kha kan holh nung ding si ahcun kan kan fale paohpaoh kha thiamter an hau. Cun vei an ningzah lo in a hau. Carel ding an neih a hau. Atu hin Lai holh carel ding cu Bible lawng kan nei cu. Commentary kan ṭial i an rel lai rel lo dik. Cun Thla Sui Tluang ne nih cauk pakhat a ṭial i zeitla kan rel thei hlah kha. Rel ding cu kan nei lo bak cu. Tadin ca zong nei selaw thil ṭha ngai si hnga cu. Kha. Nanmah hna tadin ca chuah kho le tampi kan bawmtu si hnga cu. Mah cucu kan fale kan chimh hna a hau. Cun kan i zahpi lo hau, carel ding kan hau. Kan fale nih lavei an thiam hauhnak cu ka fale hi kum sarih, kum riat kan um cun Laiholh an thei ti lo. An thei ti lo si lo, an thei nain an chim duh ti lo. Cun dakaw van len nu ha kan fale Laiholh an thiam lo cun te Laitlang kan tlunpi ṭheo hna si cu. Paisa kan neih lo zong kan cawi. Kan tlunpi hna thlakhat kan umpi hna. Thlakhat chungah cun hawikom kha an hmuh ṭhan an chim i kan ra kir kum hnih kum thum cu zat cu. Kum hnih kum thum an philh hnak te kan tlunpi ṭhan hna. Kan zapi te kan tlung ṭheo cu Laitlang na, na hngal dik maw? Kan zapi te kan tlunnak cu an hawi an kom he thlakhat chung va pawl hna seh Laiholh an pick up ṭhan lai. An philh ṭhan lengmang i vei thum vei li kan tlun ahcun an nupa cang an philh ti lo. Tu ka fale an dihlak Laiholh an thiam dih ko. A zah zong an i zahpi lo. Ka nan fale hna khi hi khan kum ah nan um lai, kum hra nan um lai. Hika ahcun van ṭhat ah Chin community kan nei Laiholh an chim khawh kan ca ṭha ngai te. Hmun khat kan um hi a ṭhatnak cu cu si. Kan holh nung kho lai. Mah kha kan holh a nun khawh si ahcun kan biaknak zong hi a lumter deuh lai. Cun kanmah kanmah bul tein kan um ti khi pride kan nei kho ngai ve cu. Mah bul te um kho lo pride an nei kho lo. Cucaah mah bul tein community kan neih khawh khi I belong to some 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 organization ti neih khi biapi cu. Cucaah cun mah hi ti kan si khawh hi kan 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 Laimi caah ṭhahnem a naih tete kan um zong a biapi cu. Cucaah cun hmailei zongah pei kan fale nih holh thiamter hrimhrim hau. Nan inn chungah cun nan fale Laiholh chim ding ti awk an si. Chim hrimhrim hau. Sianginn ah cun Mirang holh an chim lai. Kan ti khawhmi si lo. Va chim hna seh. Sihmanhsehlaw kan inn ah cun Laiholh chim hna seh. Zahpi hlah hna seh. Rel awk ca nei hna seh. Mah kha ṭha te kan ti khawh sin Bible ca zong hi biatak tein relter hna usih law. Atu i kan fale sangpumh tikah kan nih sangpumh kan tuah. Kan fale hna hi can tete kha Bible kan chiahter hna. Pahra hra nih dah kan chim cu Laiholh tein rel an mah tein an chim. A ṭha cu mah kha Laiholh an thiam kha an caah a ṭha. Cun Mirang nih research an tuahnak ah holh tam deuh a thiam deuh paoh hi an brain a ṭhawng deuh ti dawh a si. Cucaah cun ka timi cu Laiholh thiam u, Kawl holh zong thiam u, Mirang holh thiam u, Spanish holh thiam u. Pali, pali nan thiam tik khan nan thluak ṭhawng deuh lai. Mah kha research in a result chuak cangmi a si. Cucaah cun holh pakhat lawng thiam hi brain everywhere a cang lo an ti. Holh tampi ti han khua zakip a cang an ti. Cuma kha kha holh thiam hi i zuam ding hrim si. Kawl holh lawng Laimi nih thiam hna seh ka duh ngai. Lai holh, Kawl holh, Mirang holh, Spanish. Mah kha thiam hna seh kan thluak ṭha deuh lai kan ti. Cun kan halmi ah khan nu le pa le fale biaknak lei kan kal ning hi teh kan i ṭhen te la ti na zum maw? Atu ning te hi kan community kan maintain si ahcun an kal tuk lai lo. Khati a kalmi hna kha an innchungkhar ah an Khrihfabu ah zei kan ti lai lunglennak an neih ca khati an i ṭhen si. An lungleng lo ding kan tuah khawh hna si an ṭhen lai lo. Cucaah cun bianabia praise and worship cu Mirang holh sak lo Lai holh sak ding si ko cu. Kei cu Mirang holh an sak hmanh kei cu ka duh tuk hlah. Hi ca te Lai holh a leh ding si ko ta kan Lai holh te an sak ding si ko cu. Le Mirang ram kan si sak kha bantuk Mirang holh hla cu saknak tam tuk an nei. Kan biakinn cu Lai holh an sak ding a si. Lai holh kan sak tikah kan nih kan ICBC cu Lai holh praise and worship kan sak tikah kan san a ngakchia vialte kan sin ah kan ṭhutter hna. Anmah dang tein va ṭhu lo. Kan biakinn pumpuluk in kan sak. Patar bik in ngakchia bik tiang. Hi ca te kan Lai holh kan sak kha biapi. Mah kha khan kan enjoy kan i nuam. Mah kha kha aw ngakchia te zong nih I belong to a big organization ti kha a ca a ṭha cu. A thinlung a dam. He has some pride in it. A ca a ṭha mah kha kha. Cucaah Sunday school khi kha kan i pumh hlan a dang te va kal u ti ding si lo ka ti kei cu. Luthuh sinah ra dih hna seh kan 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 biakinn ah cun kan ṭhutter dih hna. Kan dihlak kan sa dih ngakchia bik tiang. Mah kha kha a sense of belonging to a big organization ka si ka nu ka pa sin ti kha an ca a ṭha kan ca a ṭha kan Khrihfabu ca a ṭha. Ka zawn ah Pew Research an tuahmi American pawl nih an tuahmi ah hin Jesuh Khrih hi vailam cungah an thah an thah ko ti hi a zummi hi zatuak in 47 lawng an si ti si. 53 nih hin cun a that lo ti an zumh ti si. Le hi teh nang nih teh zeitindah na hei pom ve ning an si? Alright. Tu nai te ah phung ka chim. Kan biakinn ah phung ka chim i Jesuh Khrih zeicahdah a tho ṭhan ti kan zumh ka ti tikah a tho ṭhan ti kan zumhnak cu Bible ca documentary evidence kan nei ka ti. Bible ca khi Bawi Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan hnu kum 30 an rak ṭial an timh an thawk. Kum 30 a si hlan ah an ṭial dah kaw. Cucaah cun kan Bible ca khi the earliest manuscript available a si. Secular an ṭialmi ca vialte nakin mah khi tuan bik ka ṭialmi ca a si. Bible ca khi. Nautat ding si lo, very early manuscript si. A cheu cu Bible ca Johan cakuat hna cu Johan ca chung khin AD 128 hrawng 130 hrawng ṭialmi um rih dah kaw. Cu tluk i a tuanmi manuscript si. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan, a thi, a tho ṭhan timi kha the earliest available in the world manuscript kan nei. Mah kha ka tehte ṭha bik si. Khanak tehte ṭha deuh kha zeihmanh um lo. Bianabia, bianabia Aristotle cu Greek philosopher. A thih hnu kum 210, kum 300 ah a kong an ṭial. A kong kum 300 a luan hnu ah ahodah detail in a ti si ahodah thei. An phuah cawhmi zet dah um. Bawi Jesuh cu bantuk si lo. A thih hnu a thawh ṭhan hnu kum 30 ṭial an thawk. A theitu an nung rih, a hmutu an nung rih. Amah he kalṭi pawl an a ṭialmi an um. Mah te kha bantuk an si tikah kei cu trustworthy ngai si ka ti. A thihnak kong zong, a chuahnak kong zong documentary evidence kan Bible ca sungah hmun 12 hrawng a um. A thi, a tho ṭhan timi. Mah kha kha Bawi Jesuh thawh ṭhan kum 30 ṭial cu van zoh la. Very early si. Number one, documentary evidence. Number two, historical evidence timi cu zultu 12 kha an le, an zam, an ṭih, an ṭih hrut, an thah tikah le, man an zoh ngam lo, an ṭih. Zarhkhat zarhhnih hnu ah an ra i Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan a ton hna tikah an ral a ṭha i an nun chungah thih ngam in phung an chim. Pahlei hnih chung pahra cun thi cu an thah hna cu. Jesuh thawngṭha bia chim ruang ah thah lawng te an tong. Zei nih dah a ṭhen hna ma khakha? Zeitindah ṭihhrut in ralṭha an can? Thih ṭih a len, thih ngam in an, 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 an zeitin an chim khawh? An a thawh ṭhan sa. A thawh ṭhan si cun thih hmasa hau. Cun atu i Khrihfabu hi Bawi Jesuh Khrih nih a thawkmi Khrihfabu a si i kum thong hnih a kal cang. Mah kha hi evidence vialte lakah the best, the largest organizational evidence. Le atu ah hin 2 billion zik dengmang Khrihfa kan um. A thi an zumh dih. A thi timi kha a tho ṭhan timi aa khat. Thi lo cun thawh ṭhan um lo, thawh ṭhan cu thi a um. Le cucaah a thi timi kha atu documentary evidence ka 12 um dih ve. Pakhat. Cun secular historian, Roman historian at least pahnih nih an ṭial. Bawi Jesuh Khrih an that ti hi. Secular historian da koi Khrihfa an si lo. Pakhat cu Sotinus, pakhat cu Tacitus. Roman historian pahnih nih an thah timi an ṭialmi um. Cun Phlegon an timi Roman historian nih Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan tiah a zultu hna nih an chim timi a ṭial. Roman historian nih. Le cucaah cun mah cucu Roman historian kan Bible ca evidence, Roman historian evidence, cun a dang evidence cu Khrihfa mi nih creed an tuah. Creed timi cu Christian faith in summary. Creed. Mah cu creed ahcun Apostles' Creed a um, Nicene Creed a um, cun Athanasius Creed a um. Mah cu Creed nih cun an dihlak mah cucu AD 200 300 hrawng i an phanmi si. Mah cu nih cun an dihlak tein Bawi Jesuh Khrih a thi ni thumnak ah tho an ti dih. Cun Greek Church Fathers an um i Clement hna cu AD 96 nungmi si bishop. Bawi Jesuh Khrih thi a tho ṭhan ti ṭial. Le cucaah evidence kan zoh tikah very very zei kan ti lai very honest research a tuahmi nih cun an el kho ding ka zum lo. An el tawnmi cu phuahcop tuanbia a si. Bia Bawi Jesuh Khrih cu vei Mary Magdalene a nupi ti tin khuazei evidence hmanh um lo. Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan i Tibet ah a kal phungki ṭuan ti khuazei evidence, documentary evidence khui hmanh um lo, phuahcop si. Cucaah khi bantuk phuahcop mi hna hnok ṭheo poinak si. Sana the real documentary evidence tu zum lo kha phuahcop cu zumh ding si lo tiah ka ruah. Kei ka ruahnak ahcun bia Buddha Buddha cu Bawi Jesuh chuah hlan kum 500 chuak. A tuanbia an ṭialmi hi kum 250 hlan ahohmanh an ṭial lo. A ngeih zong an ngei lo. Kum 250 hnu ah mi pakhat tuanbia ṭial hnek lo zeizat khit an thiam lai. Cucu si cu. Cucaah cun kei ka ruahnak ahcun Bawi Jesuh Khrih a thi, a tho ṭhan timi cu in the world the best evidence kan nei ka ti ko. Cun te ka pa pakhat hi Bible ca hi a tlangpi in zeitik in dah hi kan Bible cauk hi an chuah le cun te Bible cauk hi Greek le Hebrew an ṭial hnu ah King James hna an ṭial hnu ah Lai Bible ca tiang an van leh i hi hin te cafang a tawt lau mi nak hi um maw cun te zeitik set in dah Bible ca hi ṭha tein an thok hi si? Bible cahlun hi Bawi Jesuh chuah hlan kum 250 in Hebrew in Greek an leh. Sinain voikhat te an dih lo, kum 100 hrawng an rau. Cun an ṭial i a rawk dih hnek an ṭial ṭhan, a rawk dih hnek an ṭial ṭhan. Atu bantukin air condition chungah an chia kho lo cu mu. An vei cu Mediterranean area cu very hot, very humid si cu a leng cu chiah paoh cu kum 50 ah cun a rawk dih. Scribe pawl an ṭial ṭhan lengmang. Mah kha an ṭial ṭhanmi kha Qumran community timi ah vawlei chung an phum. Bawi Jesuh Khrih chuah hlan kum 70 hrawng ah. Mah khakha Bawi Jesuh Khrih chan vialte kha vawlei chung a um. Kum 1947 vawlei chung in an chuah. Qumran Dead Sea Scroll timi si cu. Mah kha khan Bible cahlun a dihlak ten um. Bawi Jesuh chuah hlan ṭialmi kha um cu. khuaruahhar vei an ṭialmi kha atu chan i kan ngeihmi Hebrew Bible he aa khat bakmi tampi um. Isaiah cauk hna cu one word one sentence hmanh aa dang lo. Cu tluk cun Bawi Jesuh Khrih chuah hlan le atu chan kan neihmi aa khat kho. Cucaah cun kan Bible hi very trustworthy document si tiah ka ruah. Cun New Testament cu Bawi Jesuh chan an ṭial, a rawk, an ṭial ṭhan lengmang tikah the earliest an ṭialmi hmasa bik a copy vawleicung an phumi kan kan neihmi cu AD 360 hrawng ta a si. AD 360 ta kha vawleicung an phum i vawleicung an chuah ṭhan tikah tu kan nei. British Museum ah Sinai, Codex Sinaiticus ti le Vaticanus timi a um. AD 300 hrawng ṭialmi a si. Mah kha hlan ṭialmi kan nei ti lo, rawk dih. Or vawleicung an phum kan, kan chuah rih lo a si kho men. Mah kha kha Syrian ti bantuk an leh Bible ca kha Old Testament New Testament Syrian an leh cun vei Coptic Coptic timi cu Egypt holh si an leh cun 400 hrawng ah Latin an leh khati khan duhsah te an leh sin an tam bal lo an leh i a rawk an leh ṭhan leng an leh ti cu an copy ṭhan an copy ṭhan copy ṭhan holh dang zong an leh Mirang holh in lehmi hi hmasa bik i limi cu Tyndale ti ko sila 1300 hrawng AD hrawng an let Mirang holh ah. Cu hlan an lehmi um nan a ṭawn tai. 1320 hrawng in Tyndale leh tik ṭha ngai a chuak. King James khi 1611 in an chuah tikah mah khi khi Mirang holh Bible hmasa bik si lo. King James an tuah hlan ah The Great Bible a um cang. Bishop Bible a um cang, Geneva Bible a um cang. Bible pathum a chuak cang. Le Bible pathum pali ma si rua um tikah King James nih khin a Bible tam tuk nan nei a phunphun cucaah cun a ṭha deuh in tuah le pakhat lawng tang seh a ti King James tiin rong chuak. King James khi a thar in lehmi si lo. Mah kha Bible pathum ummi khan zoh revise tuahmi si. Tyndale lehmi 1300 dah an lehmi he hna cun pali an zoh chum an lehmi. Anmah zong nih fresh in kan let an ti lo. Revise kan tuah an ti. Sihmanhsehlaw mi tampi nih an, an theih lo caah hmasa bik English Bible si Pathian nih thawkhumhmi si ti tluk an ruat. An theih lo caah si. Cun King James chungah cun palhnak pakhat te hmanh um lo ti zong khi si lo. A dang a dang ah vei dang ka ti lo. Hmasa bik King James an print tikah an let ṭhelh maw printer in a ṭhelh maw hngal hlah. Bible cahlun chung i nupa sualnak na tuah lai lo timi khi nupa sualnak na tuah lai ti lawng um lo um ti lo lai ti lawng um cu mah cu ruah cun ve an an print an ve an press manager hna an rak phuah tangka zong dan an tat ti bantuk history a tam Falam holh nih ka ṭialmi um pakhat kan ṭhenh lai va rel te hoi. Ti se te ka ba kanmah Hakha Bible an lehmi pawl kha teh zei version dah an hmanmi si? Mah khi vei TEV kan zulh. Laitlang Kawlram paohpaoh cun TEV lawng te kan zulh. Today's English version. Zeicahdah kan zulh ti ahcun number one Greek Bible a ṭha bik zulhmi si TEV khi. TEV, New RSV, NIV, New English Bible khi hna khi vei zei ti dah zei ti dah Greek Bible pakhat an lehmi a ṭha set kan ti lomi an zul lo. A ṭha bik kan timi an zulh. Cucaah cun very trust, very reliable si. Greek an, an zulhmi khi, Hebrew an zulhmi khi. Cucaah cun a ṭha bik timi zulh a si. Number one, a pahnihnak ah a English kha theih fawi. Vei RSV le King James te hna cu a theih har. Le a sawh duhmi ti kan hngal lo. Sihmanhsehlaw TEV English ah theih fawi te kan Laimi ca theih fawi si a let tu ca kan ṭha kan let. Le Halkha Bible khi 1978 ah chuak. Tedim Bible khi 1983 a chuak, Falam Bible khi 1992 a chuak. Cun the next cu Season Bible 2004 a chuak. Holy Bible neimi cu mindat chuak deuh rih lo. Keimah le Thangngai Om nih kan ṭuan i saupi kan ṭuan i kan ṭhian dih rua lai ti kan dih kho lo. Atu a dih pah cang rua ka ti. An sinan cauk kan chuak rih rua lo. Cuti si ahcun teh pakhat nan hei hmuh tawk ah hika US ah hin multi ethnic church kan ti hnga maw, miphun kip i cawhnak Khrihfabu hi a tlawm te bianabia sahlung le minak le mirang le Asian pawl i cawhnak hei ti bantuk pawl khi atu a cheukhat pa ti han cu kha tuah an i tim ngai. Mah cu hei atu biathlam pasarih biathlam pasarih chung sak lo cu vancung i Johan nih vision a hmuhmi kha mah kha bantuk hei miphun kip i cawh i Pathian biak hi hei Pathian nih a duh ding taktak cu si cu ti hna kha a kalpi mi khi an um i khatlei kam cun a har ngai in keimah nih kai hmuh i kannih Laimi zong hi te tin hei um te sil hnu ah khin Mirang he minak he hna sahlung he hna khin te i fonh awk kan ṭha te hnga te na ruat maw? Nikhat khat cu bantuk va um seh hngalh lo. Sihmanhsehlaw vei biathlam cauk chung i vei holh phun kip zei an ti dah Mirang holh cun from various languages, tribes, tongues, nations an ti ram kip, holh kip, phun kip in an rai timi kha atu i multi ethnic group i hiti i cawh timi khi timi si lo. Ti duhmi cu Mirang zong tor an um, minak zong tor, midum zong, misen zong tampi Pathian Pathian a khamhmi hna cu rel cawk lo an si ti duhnak si. Le atu ah hi kan multi ethnic group ti pawl Laimi, Mirak, Minang, Kachin, Sian, Karen, Spanish bu khat ah kan i cawh lai ma kha pei Pathian duhmi Bible timi cu si an ti a si lo. A ti duhmi ma cu si lo. Vancung ah cun minak zong mirang zong midum zong an phan. Pathian khamhmi an tor rel cawk lo an si tinak si. Cucaah hika cu bantuk multi ethnic group kan tuah lai timi cu an duh le tuah ko hna seh sinain Bible ca nih a kan fialmi ti cu ruat hlah hna seh ṭha. Cun cu bantuk cu kan tuah kho lai ti zong ka zum lo kei cu. Zeicahdah ka zumh lo ti ahcun Kannih Laimi hi minak nakin Mirang kan tlaihchan. Minak lakah Laimi kan i pum ka hmu bal lo. Spanish lak zong kan i pum ka hmu bal lo. Mirang lakah cu kan i pum ṭheo ko. Le cucaah cun multi-ethnic group tuah usila kan kan thla tla lai ti ka zum lo. Laimi cu phundang kan si kan nih cu. Kanmah te kan i pumh silo Mirang kan komh hna lai. Mirang an um lo belte cu phundang kan kal ning cu cu si te ka ruah. Cuti si ahcun teh atu kan hei kal ning zoh ah hin kanmah Lai miphun ai timi hi hi hnu kum zeizat hrawng dah a kan nguh te hnga kan miphun hi tlau tlau hna kan tlau te kho men tiah na zum maw cun kan tlau lonak ding ah khan zei hi dah biapi cem si tiah na ruah? Kan Laimi kan tlau lionak ding ah cun kan biaknak le kan holh kan holh kong cu kan chimh cang kha. Cun kan biaknak nih hin tampi a kan fun. Biaknak um hlah seh law bia Laimi thongkhat zanga thongkhat hna cu kan kan i fun kho hnga lo. Kan holh nih a kan fun kho hnga lo. Biaknak nih a kan fun. Hmailei zongah Laimi minung thongthum thongli thongnga kan i fun khawh biakinn pakhat a um sehla biaknak nih a kan fun te ko hnga. Laimi ka si nih a kan fun kho lai lo ti ka ruah. Biaknak nih a kan fun te lai, a kan fun kho si biaknak lawng si pakhat. A kan fun hnu ah khan zei can dah kan nun lai ti kha kan kan holh zeitluk in kan maintain khawh tiah muṭi te ko lai. Kan i fun kho ṭha mah kha khan biaknak le vei kha holh kha left hand le right hand bantuk a si ko lai. Pahnih in kalpi ṭi a hau lai. Pakhat lawng cun si kho lai lo. Pahnih in kan kal ṭi seh sau lak te kan kal te ko lai. Mirang nih three generation in kan timi hi Korea pawl caah cun a hmaan tuk ti lo. Korea cu 1953, 55, 57 tiang an ra. Khuazakip ah Korea an um. Nihin ni tiang an um peng ko. Le atu Chicago na timi cu a bebang si lai. Sinain an Khrihfabu an men lo. Three generation nak tam si cang. 53 cun tu la kum 50 60 70 si cang cu. Three generation an tlau nai sai lo. Zeicahtiah an holh in hla an nei, Bible an nei, commentary an nei. Commentary cu chim hlah, Mirang i kan Khrihfabu zumhnak church dogmatic ti hna khi Korea hon an leh dih. Bible sianginn ma khan cawn khawh dih. Ah, an kan tei zia cu Korea nih men lo. Minung an tam lo an kan tei si lo. An education level hrimhrim. Commentary an neih dih cu ta an holh in church dogmatic ti hna an leh khawh dih cu ta an kan tei tuk cu. Ah, sisin ka pa pakhat nangmah pumpak he pehtlai in atu ah na caan vialte hei ti ko na fimthiamnak Falam Bible zong cu nangmah na lehpiak mi hna si tu zong cu commentary ka ṭial piak hna na ti lila i Mai Hakha Thantlang lei zong hi tluk in an in herh ko lai na ti. Hakha Thantlang lei le Falam lei na tuahmi hin a zei khi dah na caan hi Falam lei deuh ah khan na pekmi kha lo i hi kan nu Van Lian nu lei ah hin tampal te na kal deuh mi kha lo ma hi zeidah si hnga? Van Lian nu Van Lian nu cu ka better half cu si ko. I ṭhen awk ṭha lo i le hramthok tein Falam nih kan pastor sin kan ti ka si ko. Siangbawi kan siangbawi kan in tuah an ti ei ka hei ti ko. Le atu i Falam siangbawi kan nin ti ziah Halkha le pastor na ṭuan ti bia biatak te a ka halmi zong an um ve. Le ka ti ṭheumi hna cu Laitlang zongah Falam pastor ka si kum 14 kum 15 ka ṭuan. Halkha Chinpi nih khuapi an hon tuah i an pastor cu Mang Kio si. Mang Kio nih a fim ve i a zoh lengmang tikah ka tei ti lo. Van Lian pa ka sawm a hau ti ra. Amah lawng sila Khrihfa upa paruk a ratpi hna. Falam hmat si lo tlau hmun tiang an ra. Vok zong ka thah hna. Zaangfah tein Lai Lai khuapi si kan tei ti lo rak kan bawm an ti. Falam upa ka chim hna iai an ti keimah nih iai ka ti ka va bawmh hna. America ral hin tlawm bik kum nga cu ka ṭuan lai ka ti Halkha. Sinain America kal ca kum khat lawng ka ṭuan manh. Cun Falam nih kan siangbawi an ti tikah an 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 i biatak ngai cu. An i biatak ngai cu khi ve siangbawi kan in tuah an tiah meithal he lupawng he puansen he fungki he fei he dok an ka pek cu siangbawi sunlawihnak bik ah tiah le sia an thah caw an thah vok an thah atu tiang ah hin Falam kan va kal tikah kan siangbawi pa ra ti biatak te an ka don theu cu mah kha an kan sunlawih kha kan sunlawih hlah ti awk ṭha lo le kan i lawm. Kum 10 tu hi April hin cu kum 50 pastor ka ṭuan kum a si. Kum 50 ka tlinh kum tu April hi. 1963 April in ka thok Pathian rian ṭuan. Tu 50 bak kum 50 bak si. Kum 50 chung ah hin Falam pawl he kan ṭuan lengmang tikah ka lung a tling ko, ka ti kho zat ka ti ko. Halkha cu Halkha chat pastor ka va ṭuan, kum khat ka va ṭuan hika kum li nga pi ka ṭuan hi ka lungtling ko. Ka ti khawhmi cu a tlawm Halkha caah cun zeihmanh um lo ti ko sehla. Pastor training an tuah ka va bawmh ṭheo hna. Cun Bible training an tuah ka va bawmh ṭheo hna. Crusade kan tuan ti ka va bawmh tawk hna um hna. Cu dah ti lo cu ka bawm si ko seh hna lo. Commentary kan ṭialnak cu vei Falam Bible a cektu kha a lettu le cektu pariat pastor pakua kan si. Falam Bible kan hun cek tikah kan kan relationship cu ṭha tuk ko kan i daw tuk. Ziah mah hi Falam Bible kan leh dih i hong chuak lai ko rianṭuan ding kan neih ti ṭung lo zeidah kan ṭuan lai kan ti. Bible hrilhfiah kan ṭuan a ṭha lo maw kan ti kan ti tuk tak kan hon cei Hreikeu Bible Commentary Series kan ti lai te hna ko a ṭhat ve ko cu ti ei kan hei ti ma kan thok si ko cu kan ṭuan bal lomi experiment a kan thok mi si le kan ong min si ahcun keimah ka ruahnak si ong min si ahcun Halkha kan Falam ah kan tuah le kan ong min si Halkha kan let ko lai ta ka ti cu le vanṭhat ah sasang on e tuahpi hna i zalak ten ṭial cang lo mu ti Halkha zong in Halkha Falam he chuak lai Tidim zong nih an cawn te ko lai an chuah ve te ko lai Tidim nih an chuah lo men Barclay series khi an leh i sa sa kam khathang mele ho dik le an leh dih dakaw uk 16 17 an leh dih an chuah lo. Hi card an chuah lo ti ahcun number one paisa an nei lo. Tampi dih cu. Number two, a lettu kha cutluk cun an sunloih lo. Catialtu zong hi mi sunloihmi si hau. Culo cu an rel duh lo. Cu si kaw Pathian nih kan ngaithiam sehlaw atu commentary series kan ṭialmi hi keimah nih edit ka tuah peng hau. Culo ahcun an rel duh lai lo Falam nih. Cuticun a um. Ka tuah peng hau, ka dam chung cu ka tuah peng ko lai tu hi ka ruahnak ka uk kuanak kan tuah lio si tu hi The Book of Timothy ka tuah ka edit ka tuah lio si. Cu si kaw Halkha lei cu keimah ka ruahnak cun commentary an ṭialmi kha za ko lai tiah ka ruah ko. Sa sang ong nih a tipi hna i keimah he zong kan i sui pah ṭheo kan kan thiam hlei lo cu commentary ṭial cu kan ṭial bal lo kan thiam hlei lo cu mi commentary kan rel i commentary pakhat a ṭha kan timi kan let lai ma te kan ti let hlah ka ti. Hi caah Mirang commentary lehmi cu Laimi ca dihlak kan santlai lo. Commentary ka ṭha kan ti kan rel lai Laimi ca ṭha dihmi ti ṭial u Cun The Book of Matthew khi volume pahnih ka ṭial. Mah khi example ah ma he zoh u kei ka ruahnak cu ma he si ka ti. An zoh an ṭial i a za ko tiah ka ruah ko. Le cucaah cun Halkha zong vei Halkha ta zong Sa Sang Or nih a timi hna cu kan catialtu ka chimhmi hna cu Sa Hre Keu ṭialmi mah te hi zoh u culo cun mah nan rel ta lo ahcun let hlah ka ṭial hlah ka ti hna ti san a tlai pah ko mah khi khi cucaah vei Falam kan tuah Halkha an tuah si Tidim zong an tuah te ko lai ṭha ko lai Falam ta ṭha hlei lai ti ka zum hlei lo Halkha ta ṭha ko lai. Cun pakhat te Laitlang lei kong van chim lio ah atu hrawng i Thantlang i Thantlang Khrihfabu pi nih zudohnak an tuahmi khi July sem tak te an lak i ti an tuahmi khi cheukhat tete nih soitu an um pah i mah cu kanmah rian si ṭung lo duh te an duh chung zuar ko hna seh ca din lo ding tu kha kan cawnpiak hna ding si cu cu July sen tiang tiang va tin cu timi khi na van rel pah ṭheo la ti zumhnak kan nei i khi kong ah na ruahnak te tampal te mipi lei van chim ta hmanh. Mah khi keimah zong vei Thlantlang ka va Thlantlang ka phan bal lo cu nikum ti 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 ni nikum kum sa te ka va phanh cu Thlantlang ti cu America ka phanh hnu ka va tlawng ti lo vei hnih vei thum Thlantlang cu ka phan nain le tunai te kan va phanh tikah an rak kan kham pei an GS pa am hlah seh sau nawn ten kan kham hnga tu kha an GS pa nih kham hlah kan mikhual si ti e ten ka thlah ziama kha ti te ka zu kan kham ca si an ti a nan thiam tuk ka ti nan thiam tuk ma hi hi cu midang nih an lo thoh khan hna lo zong keimah nih kan thoh khan hna ti zong ka ti an tha a tha tuk ma kha kha ti ding hrimhrim si Laimi cu discipline kan nei lo zudin zong a za ti kan thiam lo rit peng kan paisa dih zong a cawk peng din peng phun kan si cucaah cun kei cu Laitlang pumpuluk khi tin ti hna sila ka duh. Pa ziam hmanh cu dong hlah kaw hika zawn ah khat le kam khat bak i an phih ko mi kha cozah lei hmanh an phih lomi biaknak nih an phih mi kha khat lei lo khan atu ka van chim bang khan phasa tampi dih in an tuah mi si kaw khi nak khin cun a dangdang ah mino ca mujim hna hi sak piak hna seh mino hna kha i manh lo deuh ding in library hna kha ngan pe hei tuah hna seh law hei ti bantuk tactic dang khin kawl hna seh law ai duah deuh hnga le a ṭhih deuh hnga tiah na ruat ma khati ti an tuah mi cu ṭhih zoh deuh hnga ti ka ruat lo library zong sak hna seh na ti maw okay tangka tampi library an dih sihmanhsehlaw zu an din an ziaza chiah cu library zong ca an rel pek lai lo Zei nih dah a kan hrawh deuh tiah cun library neih lo nih a kan hrawk lo. Zu nih a kan hrawh. Mah kha doh ding si. Na bia gym zong sak, gym neih lo nih a kan hrawk tuk lai lo. Sihmanhsehlaw zu nih cu a kan hrawh cu. A kan hrawh zia hi ngaihchia dawh kan si cu. Le cucaah cun a kan hrawktu kha kei cu phiat cu ṭha ko ka ti ko. Le zu dawr tuahnak kan paisa kan neih ti ṭung lo, kan si a kan fahter timi cu kei cu ka zum lo. Zu dawr nakin milian an chuak kho si ahcun va chuak ko hna seh. Sinain Khrihfami Laimi kan caah cun mah kan lam si rua lo tiah ka ruah. An kham kha kei cu khua va kham hna seh ṭha ka ti si ko. Cuti si cun Thantlang nan si ruang Thantlang an si ruang an tuah khawh ka ti. Hakha an tuah kho pek lai lo, Falam an tuah kho lai lo. Thantlang an tuah kho si ahcun Thantlang an tuah kho si ahcun lawmh awk ngai te si. A kan hrawk tuk cu ta zu nih. Cuti si ahcun Atu cu a donghnak lei ah ti si law kan hal lomi zong tampi um kho men i nangmah nih hi cu kan Lai miphun caah biapi bak ko tiah na ruahmi kha nangmah nih a ṭha bik na ti ning in donghnak biacah biaherh na duhmi paoh kha va kan chim ta hmanh. Okay. Pathian nih Pathian a ka dawt ngaite tu hi 78 kum riat ka si. Le Pathian nih Laimi lakah caan sau nawn te rianṭuantu ning a ka tuah caah kaa lawm ngaite. Cun Laimi hi Pathian nih a kan thluachuah ka tinak cu phundang te kan si ka tinak cu Lai chaklei Laitlang cu kan dihlak nawn tein Khrihfa kan si. Khrihfa kan si kan i biatak te ka ruah. Kan nainganzi tama te hna bianabia CNF ka theihmi hnih khat Pathian an duh zia ka zoh tikah kaa lawm ngaite. Pastor lawng kan si lo. Khrihfa si aa biatak hi nainganzi tama zong an si te ka ruah. Mah kha kha biapi te ka ruah. Nainganzi tama ka si kei cu Khrihfa ca phungmen ti ti an ti lo kha ṭha ngai te ka ti. A ṭha. Nainganzi tama zong Khrihfa ṭha si hau. Hlutdaw ah Laimi hlutdaw va nei sila vuanci zong nei sila an dihlak tein Khrihfa an si i an Khrihfa sinak khan an biatak kha biapi ngai te. An i biatak kha hau. Phungmen si lo an i biatak a si ahcun kan Laitlang zong ah ram an kan uknak kha ṭaya deuh lai, ṭha deuh lai ti ka ruah. Khrihfa kan si lo paoh si ahcun kan si dih lo si ahcun hmailei kan saduhthah kan tlinh bal lai lo. Nikhat khat kan Laitlang ah Khrihfa si dih u si kan hluhdaw zong Khrihfa si dih hna seh, kan vuanci zong si dih hna seh, a min si loin i biatak hna seh law. Le cu tikah cu kan nih pastor rian kha an si deuhdeuh ahcun tlawm deuhdeuh ko lai cu. Khrihfa an si lo deuh ahcun tam chin lengmang lai, kan ti kho pek lai lo. Cucaah cun dihlak te Khrihfa an si an i biatak kha biapi ngai te kha ruah. Kan Laitlang ṭhat ding ahcun ramram khat i Bible ah kan chimmi cu justice le righteousness a um si ahcun vancung pennak kan sak si cu mu. Bible caning tein justice cu Kawl holh ka thiam lo nain taya hmiah tah hmuh ti si. Cun dinnak biatak te dinnak biatak tein kan ti cun justice taya hmiah tah hmuh ṭha te kan dinpi si cun ram cu ṭha ṭhat awk si ko. Mah cu kan dinpi kho lo si kan dirpi kho lo si ahcun kan ṭha pek lai lo. Cucaah cun Laimi kan caah cun Khrihfa kan si hi a chikhan bik si, a foundation si, i biatak foundation. Cun kan nun chungah kan nun chung ka saduhthah cu Laimi kan dihlak tein Khrihfabu kan si, Khrihfa kan si zongah biatak tein i daw kho dih usih. Cun Laimi Laimi kan thang i chiat hlah usih. Nainganzi zong i chiat ding si lo, bata zong thang i chiat ding si lo, bu dang zong thang i chiat ding si lo. Cun Bible dangdang thang i chiat ding si lo. Laimi mi tlawmte Lai holh cu barawh zat dok kan si cu. Laimi mi tlawmte amakhi kan holh tam cu vanchia zeiti ṭha sihmanhsehlaw mi tlawmte khi tluk i nautat ding zong kan si lo. Cun zei kan ti ziar ngeih ding zong kan si lo, i thangchiat ding zong kan tlawm tuk. A ngaingai ti ahcun hmailei kum 50 kum 100 kan nung ti hnga ma ti khi dawh kan si cu. Cucaah cun khatluk mi tlawmte kha kan lung i hmu seh le i daw seh law kan holh zong aa tam zong i daw i daw ṭhiamṭhiam u sih law kan zawn i ruat u sih law Paletwa pa a har si ahcun Falam pa nih bawm seh, Halkha pa nih bawm seh, Tidim pa nih bawm seh, pakhat le pakhat bawm u sih. Laimi kan dihlak tein Pathian minung si usih, kan ram tuah usih. Kan ram ṭha te kan tuah Laimi kan dihlak kan tuah si ram dang zong kan nor khawh ko lai. A saw chin kan ti khawh ko lai. Kan ti khawh dingmi thil tampi a um. Kan i dawt, kan i komh, a biapi tuk. Cun kan Khrihfa hi an i biatak cia a hau. Minmen Khrihfa cu nih cun kan Laitlang kan remh kho lai lo. Biatak cio a hau, kan i biatak cio a hau. Cun Indianapolis ah hin atu nak cun atu bantuk khi Khrihfabu karh chin lengmang si awk si ti lo. Tlawmter chin ding si. A bu kha tlawmter chin ding, rianṭuan khawh deuh ding, i dawt deuh ding, zohchun awk tlak nun deuh ding kan si. Mah kan lam cu bu ṭhan si lo, bu tlawmter minung ṭhan bu tlawmter ding kan si. Mah kha kan kan lam si awk si. Hi bantuk nan kan interview nan kan ka lawm ngai te. Ka pa kan zong kan i lawm tuk na caan vialte bantuk na kan pek mi cungah kan i lawm tuk i hmailei na rianṭuannak zong Pathian tu nih thluachuah pe ko seh. Ka lawm. Nan nih zong Pathian nih in thluachuah na seh. Laimi vialte hitin thawng nan kan theih nan konglam nan kan theihter hi biapi ngai te. Ho dah kan si zei dah kan ṭuan cio ti kha kan i theih a hau. Kan i lawm tuk hringhran. Vawleicung khuazakip ah ummi Laimi unau vialte sinah sawm kan duhmi hna a um. Atu lio ah Kawlram ah thlanglei Laitlang, Mindat, Paletwa, Kanpalet, Kankaw lei ah Laimi tampi Khrihfa a si rih lomi hna tampi an um i mah khakha Buddha Bata nih tamlak te an lak ziahmah ko hna ti kan theih i cucaah cun Laimi kan Khrihfa unau si ding simi kha Buddha Bata an cannak ah cun Khrihfa an si kha kan duh bik, kan saduhthah a si caah CCOC zong thok seh la tiah kan ceihmi le kan chimmi te hna zong tampi nan theih cang lai tiah kan ruah. Atu ahcun America ummi CBC USA le Kawlram ummi ZBC, atu cu CBC an ti, Chin Baptist Convention hnatlaknak an nei, hmunkhat rianṭuanṭi ding in an ti i June thla lei zongah committee nih tong lai rinkun ah zeitin rian kan ṭuan lai ti kha ceihṭi ding kan nei rih. Atu ah America ahcun CBC USA nih tam bik kan ceih i America ummi Laimi Matu lei, Zotung lei, Mara ti bantuk, Falam, cun Tidim lei, Tidim Zo ti bantuk, Kuki Thado, Laimi paohpaoh Chinmi, Zomi kan dihlak tein ṭuan dih usila ti kha kan duh caah zaangfah tein holh dangdang kan hman zongah Laimi kan dihlak in hmunkhat ah rian ṭuan usih law Pathian ram kan kauhternak a cang lai. Laimi lakah Pathian rian kau chin seh, Pathian rian ṭuan sih tinak kha sawm kan in duh hna. Keimah hrim nih pumpak zong in sawm kan duh hna. Tidim mi, cun Falam mi dihlak, Halkha peng, Thlantlang peng, Matu, Zotung, Mindat, Paletwa, Kanpalet, Kankaw, kan dihlak tein Pathian rian ṭuan usih law thlanglei Laitlang le Kankaw kha an dihlak tein Pathian zumtu an si ve nakhnga dingah kan herh ngaingai. Rianṭuan tampi a um. Cun minung zong thlah ding tampi kan herh, paisa zong thawh ding kan herh. Cucaah Europe lei a ummi Laimi unau hna nan dihlak tein kan in sawm hna. Cun Asia ram ah a bikin Malaysia a ummi unau hna zong kan in sawm hna. Nan dihlak te tel dih ding kan in sawm hna. Australia a ummi Laimi dihlak tein Christian a si paoh cu tan tel, tel, tel kho ding rak zuam le kan duh. Cun New Zealand zongah Khrihfa nan civui zongah rai kan sawm cang hna i tel khawh ding in rak ka zuam u law. Mah hihi ṭha tein sau nawn tein lungsau tein kan ṭuan khawh si ahcun Pathian ram kauhnak ca kan nun chungah thil ṭha bik, thil sunglawi bik a si lai ti zumhnak ka ngeih caah keimah pumpak hrimhrim in i tel cio law ti kha kan sawm duh hna. Nan umnak ka cio ah nan Pathian biaknak le nan Khrihfabu ah Pathian nih in thluachuah hna seh law nan rianṭuannak zongah Pathian nih in thluachuah cio ko hna seh. Pathian rianṭuannak ahcun hmunkhat ah kan i kom ahhin hmual kan nei bik. Pathian caah ram kau bik kan nor khawh lai ti kha sawm kan duhnak hna sullam bik cu si. Nan umnak cio ah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm. Atu hi Indianapolis i kan inn ah ka zung chungah kan si. Ka zung chung hi kei ka catialnak Bible hrilhfiah ka tialnak pawl cu hin ah ka tial lengmang. Ka computer hna nan hmuh lai hi. Le hi kan catialmi ah hin a biapi pakhat kan ruahmi cu hihi Bible, Bible hrilhfiah kan tialmi a si. Atu lio kan tialmi kan kan chuah cangmi cu pawl an si i hihi hnarcheu Bible cathar New Testament hnarcheu cu kan dih cang. Hnarcheu kan kal rih lai tu hnu kum hnih thum ah cun kan dih lai tiah kan ruah. Le hi pawl hi cu Falam Bible ka lehmi pawl kha si Laiholh. Cun Halkha holh i Savan bik ka lehmi Bible ca. Cun hihi Zarhelian of Burma ti ka ṭialmi nan duh ahcun nan ka cah kho. Tampi ka nei. Cun phung ka chimmi cauk kan chuah i miphun damnak kan ti kan chuah. Nan duh ahcun kan Khrihfabu ICBC nih an neih rih ko rua ka ti cah khawh a si. Cun Tunai te bik i kan ṭialmi ka ṭialmi cu a chuakmi cu hi James le Peter cakuat kan timi si a chuak tunai te kan hnulei thla January ah a chuakmi si. Cun Kawlram ah missionary a ṭuan i kum saupi missionary a ṭuan i vei missionary a nupi Emily Judson timi um i Judson nupi Emily a simi mah khakha a konglam kha Indianapolis i pastor pakhat nih George Tuzi timi nih a ṭial i volume pali in a ṭial. Volume panganak tu hi a dih dengmang cang. A pali nih a ka ṭhen i khika khin Judson kong a nupi kong a si. Cun kan Khrihfabu nih nikum kum hmasa ah kum 75 ka tlin kum ah laksawng an ka ṭhenh i 75th birthday an ti hi ka min he an ṭial hi 75 ka si kum ah laksawng an ka ṭhenh. Kan Khrihfabu cu ICBC Indiana Chin Baptist Church a si.